Meanna dearib agus tá fáiltearú beige chlárna seachtainna seo, sin tráchtar a cáiliúil Mícheál Ó Muireachtaí a bheits córáilm ar a gláir seo an nocht. Rugú nún sin na géirí sam líon 93 agus rinne sé chéad chráchtaireacht ar a chluife láil páric 94 san 9. Coran na bhuthíaran anú bhí an láisin agus rinne sé tráchtaireacht ar a gluife pelle. Idir cúige mún agus cúige láin. Céad míle fáilte bhíl? Gur míle maithagad a bhartaí. Cé díararta díaramuid nó binach í sciirte rá ghil tráchtaireacht an chéad láiríomh? Is dócha go hindíarach radio éireann. Ach dhéanad a ré I bhuirim fógra I bhí go láiste fádaí an rum conrach áit na rás mar bhacléananig an am. A tóir cuiread a gine techt chun tríalach I barci chrócaigh ar an nánacht ar giún. Bhí le héad closiún comáthe mo go láiste na hallscoilim leaclaí agus fógra taringteach agus de dhéaraigh Dan an choláiste á nare ar chom agus le chuig timppla denúra gin go páirce chrócaigh. Bhí sé taringteach mar de luag go raibh séir cheadisteach. Agus dar nó bheith mí siiste Mosca bhíhílí héir á méigen. Anna gúise bhí an. Séir an eisce I barce chró. Ítach. Agus an sin bechí worship cinál script go rá corc agus líimreach I gimmarta. Níor bhéon script ag tugad chlár an chléthe. Ó tugú. Chléthe amána bhí an. Fága bailach an éag chláiste na hallscoile. Tugad an chlár dúin. Níor a bheithna gin dar nó réanacha. Bhí denúra gin agus breis. Fui bhún an árdáin, sean árdáin, gan éon rair gar a báirc. So tháinig mar rása de chuas amach, dúrag linn gomach hart ar 5 nómatí gach duine. Ach de chachas timppla 4 óra chuig ar a líon. As nuair a tháinas ar neis díread ar orm a meng sásta créala dhéana bhar chluthe ceanne sin bmhóthíoran is dálim 16 ó nánach in na dhéic sin. Agus dar nó dúras lum héin, cén fánach muing trí las. As tá spórt agus sprí gom ó hin dá bhársa. Bhfuil an chiimread ar rud a bugan gona rud í dúrtún láisin, tá sé sin ina seáil siar tí scóir agus chúgur líon óchan bhfuil. Nó garó. Néidir go dachad an étá geisi chluthe ceanne sin bmhór éis cuiinm go maithe, mar bhí eithna go mar lándas na himróirí mar cúige mún agus pell bhí lán círaíig I gimmar, agus corcaíig. As duine ó hibradáin dar bhainm peici brennan, agus duine nóil crawlaí á chúnda an chláir. Bhí eithna go mar na lainnig leis, agus bhuinas anna henne bhar fád. Cé bhuach? Cóscóir bhí an. Agus léach an chlethe ar á chúnda na gailaí. Can mo gra. Bhí sé ina gáda nó na háir sinnta an nám híos a gorcaí. Anna felladóir a bhí an. Gimmar te láir páirci. Tá cuine gom go fóil, cuine becht ar an tlí go nairíoch sé go háirt san éir chun an fellagram agus. Ceapas riamh á hin greibh sé meas na belladóiris fearach nach rí. Muise. Ar túrin I tráchtaireacht an sin ar an glufa éimiirte. Mícheál Ó Héir dhéana sin. Bhí an chluiche mána déanta ar lá le páir. Nis sal ní mé John Railway Cupanis mar bhí se tábachtach le críomh na héireann rá. Ó de bhí san am sin. Déirí an darach mórtas beháchtaí, créimh na héireann, cuireann bmhóthíorann bhí an dá cheann an a máint agus pell. Agus an beidir commórtas na strathe san óir sin, agus bhí anna hácht a buint leis ins na cúndéthe lag a freisin, mar ehantas de gcuine má ó chúndéin ar bhuiine an chréibh mór le ráíomh agus. Bhíoch anna faoi bliocht dó, bhíoch daoine cainte. Bhíocht na papéirí an óchta lán de scéalta faoi chun an bmhóthíorann ag an ná. Sin an bhí mar le rá sal ní mé bhaid bheith á cheiste mórta an chéad cheann céir dúirt Mícheál Ó Héir leit, mar bhí sé héin tráchtaireacht ar cheann ar a géadchle. Rút sé teada leit, bhar tú dug sé an chóirlegat, nó dug tú héine chóirlegó? Casagar mé cúpla lá ribh sin. As an téanrad gur cín má hinna dúirt sé gan bheith buara. Beidir gomach imníart solid as nócan chle, ag dúirt sé cholúgas a hosnaíon an éimirt. Ní bheith le déanamh cúntas óirt ar catátar lugus dúirt sé dá íiretá sé sin fuiris nábí búr agus bhí an ceartige. An nómad a hosnaíon an éimirt.
So dína bhí na féchant ar a glethe deúdan siad go chéan chóra meile sa tail bín siad a féchant ar na chluhíí. Sin é dearcha bhí gom seach. Ní dó séanad an chéad le mar ní raibh sé láthir. Bhíoh sé scríomh den Independent ar cuasaí rásaíocht na gapal. Agus tús na bliana ar an levéal mar a deartan siad a bhíochar an lála pádaí go mothab mai le gúil. Bhí sé bailthe leis amach. Dhéanamh sé gcónaí ar lála pádaí. Ní hosnófaí blian na rásaí ar a dal a bhré gan bheitthe léimtenéachar gorí go meach Mícheál Ó HÉarán. I bé desfólaí in téine miróid a bhuach gá bhúnach go sin ar a lá céanna. Ar an lá céanna. I dimir sé clufi omláin sa Beilgus an amán. Ó chús go deire. Agus dimir sé... Cén Néidir go 60 agus dimir sé lár páirce den dáiran, Peladóirí Lion agus Ománathe Lion. Agus ní raibh mór an de thosaigh ag le hama. Minic go dúirt sé dolisteach dan sé a bárc beidir feidir bhí an corn ábhrunne ar Chaptéin Lion. Son isteach leis go dtíon seomra feisiú drám eile na hímpel. Agus bhain sé dotha léontáin chur sé ceann eile ar. Agus rud anna himúil. Bhí sa láthir a club na bhinsin le déanaí. Nuair a tháinig a bhean céile agus de bhronsí an dá gheansaí a chad déas an láúd agus frámaí álainn ortha de bhronsí na léontáin sin ar an glob agus bhí lándas na sean felladóirí ann agus bhí maid anna himúla caint ar an lá. Tá déas éime tíana fiad agus a gur thar lear comá bert charactéirí únta sé bhíon. I ben yn clyffe ománíocht, i ben en sy'n clyffe nhw'n sport ys fawr la lwg? O, níl éon áras. Níl? Níl. Agus tá éon áit na déim déna míreacht ar sort sport na tíra sin deiscint. Chun chur a gomprád, agus tar náí bheith an tólas a gut có beachtas a bheith a gut ar de chluhí hénach, har éon chlethe eile chnoch riamh. Níl éon chomprád idir amáint agus iad. Níl? Nóir im rítar go maithe, anna chlethe táin agus buinem anna henne var fad as chleí amána bhíon go maithe agus bhíon rein bhachacún gach éon bblion buchas le dí. Deir me rá an áite cinnt hanathú ra tú caint agus mé an nach beidir go bhíar ón inisiúte go dúg tú súnta ser le gon fís a cainte agus ar nó níún téanana thug. Joe Connolly in líide gochtú. Ó, is cílam go maithe. Bhí sime go magóna íon amána hena gailí ar chúis ar le. Bhí dís I gomórtas in na reachtais go minic. Bhí chana gomórtas da amánaíocht mí der a fóir a gcónaí. Na ceir a fóir nas fearsa tí a ránítaí choraí léir na measc. Ach bhí an galibh ann go minic. Agus de bhuadar é go minic. Agus bhí anna hamána agus dína cosú le Josie Gallagher agus a lán dína salmon a lár na páirce a lándíh. Agus son nóair a tháinig glúanú, John Connolly, bhí sé blianta gimmart leis an gaiileh sal ar bhuadar éanad. Agus son tháinig an láúntaach sin 98, Joe Connolly na Chaptéin, John Fosa gimmart, agus an drathar eile Mícheál a lár na páirce agus de bhuadar é. Agus de cheapas an óráide thug Joe, comá óráide agus a chola in éon áit a riamh. De luigh sé na rudaí cearta, bhí sé go léir an Gaeilge, de labhair sé go háling, de sppraag sé na daoine bhí I láthair, agus de hechann sé go mór leis an bobbal éisteachta a bhí ar fud an dain an láúd. Ro tú héine trochtaireachta? Ó bhí sa trochtaireachta ar an gclethe sin. Agus cíndam dul síos ar a báirc, tréise clethe. Ná dhéanas clethe na minúr an láúd. Bhíoh na minúraí ar a déna fís comá. Dhéanas crealar clethe na minúra. Cholús bhí an clethe hart, bhí cadag daoine dul ar a báirc. Chusam agus stálim cé duine gur chrochas láb leis ná John Connolly, mar bhí sé gimmart ó lár na seascadaí. Agus I gimmart go má, agus dimar sé pell leis an gaiileh, agus bhí sé na chorad dornálaíocht ar a chuúide chonachtúr amháin. Agus anim róir gal, tá sé nach mór comá le róirí me. Bhí anna lá a bhí. Sal ní mé mu deachchas sa musca trochtaireacht. Cé a bhíon sléit nar a hins tú stechan an reabar tá... Well, darnálaí bí an technólaí ann. Cé a thugans tú héin le? Well, tugam chlár agus leabhar nótaí.
Bheith enim na chun nimróí go léir scrífa síos go mu scrín óireacht féin, léan an púcan rud a scríomh Sin éhhanam, tá sé decha scrín óireacht den eile a léamh ar uair, sin fá go néan héin pe scríomh a bhíle déanamh. Bhín duine go a chláán in leat. Uirnta duine dus na mic hiníonach an son agus de réir a chéile bhíidir go léir imethe meascas éil héin agus an duine bóige a buide bhíad dirn an duine bóige agus bhíoh duine chum anna úsáide chun súlacha méidir na chunnadathe tá a fáil réig le teachtar a bá. Cén sort deocha bhín sé dá nó bhfuil ámaid a deocha sceola bhfuil? Deochas fear lomsa. Bain bríanana Isce. Tá sé ann ó hús aimsere. Agus is a dul a bheabhsa tá sé é seo nó baine. Ról tú pinta pórtar i riamh? Níor dhéan. Níor dhéan? Níor dhéan. Or chatú scór feig sa riamh? Ó dhéan. Ó dhéan? De chachas deiris asta beidir gá scór bliana. Bhí necha í? Agus deiris asta go hoban. Agus níor chur sé stachar am éirí asta. Dóthing beidir fethe ceann an aigen léach. Níor a bhéon chaint an úrúd go raibh sé go holtlan pláinte bheithe cachab. A chológus a hosting chaint sin dúras sin deire. Cén cinál a bhíoh tú chatha? Gold flake. Agus tá sé sin chu gon mhar gan is a bhí híl? Ní lisa go. Ach tá titíní thugam mí seo. Ó sé. Ach bhí mí seo a dólar scoil, hosní mar an ó, déar an grás a cahabh titíní nó a bhís demlíon a dís. Agus déir an chip sear nó go becha mín se bra nóil. An óil. Agus muide a gatha? Ag ggóil tabach. Go ggóil tabach. Ag ggóil tabach. Tá pí sin deasa le caiinte le díanana sin fanla muna siúmeid agus ben bud caiinte ríis fí a dhéile. Ime muid beganín be ganún san ála ón gaiide agus ó namáíochtta. Bésanne bhfuil mór an fuir na sacr agus rudí mar sin do chléigeanna. Deala meachsan am mí helamirirí caiintear sacr agus rudí linne sa dára le, be mé héna agus a héna éis ríslib héis na bhuagraí seo. Céad fáilteú ber éise an na gláir córa agus míhall muirtaí sa gahír anseo a córa le nach bailíir. Tá de caiintear ar a sport agus rud go láidir agus bei tiile gohhain ach tú héanaan se de ledí óga géirí níos nún sin i ggéirí. Ní rástóthaí an síl cha héascaí caiú do bhthir an óg sa síla bhí híl. Cailagaí bhí sí faoi bhn an lechéad, 8 mbliana agus an dá scór. Bhís héon beidir 3 bliana dé go lena mar sin. De bhí 8tar sa chlán, de bhí duine de mo grifúracha scoil cónathe chláistíide Eileen a bhí an son, bhí an chudealagan go bailile an ámach, bhí maithir ann dar nó ach an son nó cailagaí an éidir go dachad a ceathir. As ní a bhéon taistil idir America agus an óire i rihan cogaigh. Chológus a bhí an cog a hart nó gábhlíon na dhéic sin néidir go dachad a seach. Tháinig antín le mé a thugam mí sire. Tháina siise bháil ó Mherica, bhí a saoil catic in America, agus dan si sa tuigi go bailile go dtí go bhór sí bás a níos beidir 3 bbliana leis an nócha. Mu se be. Bhí sí bhfuil cuimre bhathe héanaan sin de gasúir 3 bliana dégur ar lána sochríide agus rud. Ó tá. Well, is fuiris cuine bhar na rudaí go léir a hálan ó bhí tú ó. Go ddíireach se. Os cuinam go má lána sochríide agus mar a bhíon go dtíon látáine ó bhain na cóirsin go léir agus daoine níos faoide géin bhí arán agus Bás teban a bhí anna bebhí. Ó ní ha bhí sí an ospedéile i drálíí agus nóspedéile daingin a fuair sí bás, ospedéile dúnag. Tamil ó hin, beidir an érig, dead an a blian an érig agus ospedal brean ó bhain an sonna fuair sí bás agus. Agus ó héanaan sin agus a chudeile go bud na ledín bhegur a tú míúsach mar deara agus a míthe gimeach sú sé chláithechaí agus legan cocaí féad. Bhí gach éana déanamh gach déan ó bhíon tú ó, bíon tú bríomhar agus fuineúil agus. Ra tú ri ar chuníí agus bhí anna éile bhar chuníí ar an cogaí. Bhí snéir. Bhí der sonnagain agus bhí trapaíagain agus bhí mís á níl sa daingan ar an slígaí an scoil agus anna airgad le déanamh as cuníí ar a cogaí. Dulgadí sasna. Saoil go sasna agus daoine teachtaíon pelágianach agus bhí airgad flóise go ggóthain ar a hen cogaí os na cuníí agus
racha bhí teachtasteach ar a bharige rudaí cosúla sin. Rudanis nach gluisim mór an cainte bhatir ag ammantaí de híal ach beidir nach bhain tún déiseach tá mar a tuairtí déisi tíocht. Ratún Old Trafford a riamh? Ó de bhíos. Bhí. Bhíos nuair a bhí ráid cín a gimmart, bhí anna chainte ráid agus heasta go mé deiscint agus heasta go Old Trafford deiscint. An chéad rud a chorúnta am na cho beag agus a bhí an fár gimmarte. Tá sam. Ná de hóise sé, bhí nósa go a gcónaí páirce chróchaí agus páirce chaomh agus páirce fíorsaige a thós chuna bheith cinnte cén a bhíonanta cén lehad. Dhéanas an rud céanna le Old Trafford, agus chuir sé óntas an níthe áirithe úd, ní raibh sé céirsa sé slacht ar ad. Néad fá le hamáíocht. Well, tá freagran is sé go leor go Fans United cén éad atá an fáid. Well, binnen í a harítar an go chéile mar a hálíí an a barca. Bhí ráid gim, bhí anna bhesaigh an Lochlanta. Muna éanaach seach an líród, a bheith take go bogan a rógus éon muna éanaach seach a cosa choréireach seachad na lán stad bheití se bóla. Bheití se bóla bás, ja. Bhí anna bhesa chuhéireach, well, bunas taine bhas an ócáid. Ar fear mór le sacarthú? Ní fear mór le sacr me. I ben sport is slú simed an ebbe? Well, just na gná cína ish, beidir rugger, pelgailach, amáin, sacr. An ceannas lo tusk bhfuil 4 gauntanas de scóra ná. Mar is tólim sa gur scór na thugann anam do chléir. Bhíon daoine trúla. Ní bhíon daoine tréise chléthe caint ar na chosantóirí, is trú a son an gasca dhéanaan na tosathe cúil a scóráil sa tachar. Ní hagann siad minic a ggóhann chun mise hása. Sin éon fá gur bheith an chléthe is lua go minim taine bhas. Cé go mí me féchant ar chléthe agus simime gomach go leor cúil. An go meach an slitar istíige agus faoi lán tól agus an fáid anna bhúr agus anna lethe. Bhfuil sé cedínas mu dinis? Nú méid dína bháin, tráchtaireacht. Dína mission se réitiúireacht. Agus cáil an fell. Tá an fell an seo. Lá. Tá go hamid siar go dtí álair len bhla clí agus chiaí. Sin éon ceanna cháil tú nach é. Sin éon chéadúir le blianta fada go mar rás am híar híáin san nádáin a féchant. Agus ra mechtháin nach chu chuireach leis na a hanig clocstan na níos agus an cinnte. Well in si ginn túna na réidir le a bheán nó maiall go túra teiráilt an lá sin, tóce muid an chiicsaír sin a ríist. Agus replay tá Replay go dhéile. Tá réitúir nó in isigus réitúir dóhhíon kickséir sin go ddíireach agus tá clocstan níos. Tá nad óg sétig an réitóir, tá fellin a láimhige, tá sé curthar a dalmh genis, tá sé chun kickséir a bhrunnar a bhleiclia, agus tá na fóidnar chóscór níl fáchach é an nómad a bháin. Kickséir, seach slat agus truchamach ón cúl an bmhóthaíoden, taobh na láimh deisin ó tá tú fechant a drón chúil, as cétachan an kick se hógan. A dóchaigh bed ná ó brógáine, níl tá sé fechant ar a bhil níl choras, ach feice minis, Stephen Cloxton, a tacht go maul, tá sé ar an lína slat agus fethe, a boga go maul a dró lád na páirce, tá ceannscríb a buinte machaige, fechan sé a gúil, bogan sé siar, kick anna chinúnach a bheith seo, mar hen sé har an dras ná an bheith corn begair a dul go blaclia, don géadúr an riam néidig an ócha cúig, seo chuige an fellbúlte lena chitóig, a gádús an éir, a dul har an ádán agus tá an brat ar followin blaclia chun tosig. Tá dearad leis. Bala is súil a stiltaí. Agus ba dealtaín chic víinte. Ó cinnte, cic faoi bhrú a bhí á. Ba bheith? De foiidir hí beáin de bhíála céirí a caiú chursan áire go bhór blaclí ceir a scór anhha ag dear an chléthe sé. An cúl agus an gá chúlín ón imirt agus an son deireadh le céirí cúlín dáil, híidir ar chóscór a ríis,
gach éana gur clethe cóscóir a bheitán har an dresdáin agus Stefan Clogston an buige ble. Agus mar a déirn siad go náú a chartan se go na mar níhain se federas agus goil siúlsúas a Óíon tá na cicanna sin ach chleachtaigh an bhar sin le blianta. Tá. Is miniciach nó a húsa DCU agus an dorchad a sa techt. Seo cúpla blian á bhí sé na bhach léine. Bhíoh sé cleachta. As béidir go méoh sé amachna béidir láigen go méid cic mar a bhí sa cheanna bhíige. Tá tú héin bailíirta go leach sna blianta tána chéir scóir caiitead agus ú cuneal chúsra th cían bailíirt. Tá tú déile le rud a vín sa plé le seanaín agus rud gan chinál sin an third... Well, ceappas a gcónaí... Third age a bheith? An third age, bunaigh gúnta na bhí, gúnta na mí. Agriíocht, contacta gáir gaoine atá mosaníis agus beidir náfuil có fáin agus a bhéidir rih sin. Agus daoine tá bre fáin comma ó cádí chur a siúldóibh, iad a thuair go dtí chluithí. Iad a thuair go dtí ar sir a béidir, sir a le go dtí áta dul ar rosanna. Tá buinte gom leis an agriíocht sin is rod maithe agus buinte gom lena lán rodí mar a bhíomh. Is fear bheith gníomh agus tálam sa gcónaí. Agus bín tú cní gimicht a gcónaí? Bíon agus tá cúa gom faoi láthir a mead an cís a gníomhach me. Chú sé cófada le bátaí lechríomh de dhearbí hasan agus bíon sé réit trecin ar fud na héan go léir agus buine manna hás bhar fádas. Cén taine mit ar do bhada? Razzle dazzle ó riog. Is ó rí meascan nó gun go léir agus... Razzle dazzle riog? Riog, agus níl deir leis go fóil. Da bhú sé créibh an ládals an darach amórtas is mó in éireann an éirig. Tein tú stóthaí go dtí tá 8 clunne téin agus ag de bhean helína tá siad náteachí ar fud an daanú na cheorpa. Téim go dtí chluithí na háise go minic bhí sé chluithí na hórpan bhí sé chluithí vericha úd nó gó. Tá cuman lóchlascail agrathe go hanahá th learanis. Tá timppla ceire chéad club do chuid cuman lóchlascail ar fud an dain inis agus iad agrathe go agus dar nó is áis anna bhúrdóibh na bailí cumarsáide tán faoi láthair. I bin an fáid daon tú th leara. Chuna chluithí deiscin, tá mar uachtarrán ar an stócha an bórd chunde is mór dain bórd na háise. Tá sé na míle ar aid agus ar lehead agus beag na chluithí ceanna sé chváile lumpar im léana mí deire fóir a bheith siad agus leúnmh dé be mi si déanamh créile mo chváile lumpar fóir na háise éan agus daine nach éar na giad a gimmart lógus is únta chun rud é teach le céile agus... Déin tú ar lehantaí siide dé lá sí ar a trá lensarátaí? Ní hé. Nétain lách a haf chustrá. Bálam bheithe a sléitóra. Bálam bheithe boga, bálam bheithe gimmart galf nó Sús knoch fréanan agus leúnmh dé buine mé amach knoch fréanan bhíos Vancouver cúpla mí áhin. Bhí. Agus dhéanas freistal ar rangan a gailge. Agus bhí múnteóir gailge ann agus dúirt sé am gur chúil sé go rás ar bharach knoch fréanan nóir bhís ceir scóir bliain díis. Ar dúras leis go rás dúirt a bhhaile mé dhéanamh. Tá sé chun techt rim dean na bliana seo go dtí daanaí chúise déan gan ó chun dul go barach nach réanan agus leúnmh dé betsan na hánt agus buine míad amach chun bá. Leúna dé, agus tá barach réanan baint amach ainis leis a glása idir an córáile gur Tá mé an bhuichaid gur míle maithe faoi hechtú sanna henne, buine manna henne bheits bheith a teach sír. Bainan bra, agus críomh na héan bucht ag bleic lí a ríiste ón méid trachtar chu a ríis. Sinna nachtain sé a chláán gur maithe go faoi bheith i lín agus teachtain sé thugann bei chlár a lein idir a dálíonn is tríala í héana a bheith díana an rud céna a caiinte agus a córa agus bhaim héana agus ó bhíhall ó muidirtaí a rud a beheile go dtí sláinship ar fad.